тӀе хьайн Далла. وانحر, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа гӀурбан урс хьакхахь аьлла Дала элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, омрун дарца билгалдина. Ша и хьалаьцчи, чӀагӀдина хилла долуш долу суннат ду иза. Цхьана цӀийнан охӀлун, цхьана кертахь Ӏаш хилла болуш болу цхьа цӀийнан охӀлу. Царех цхьамма шайн хӀусаман тӀера аьлла, цхьа гӀурба дийча, цхьа уьстагӀ бийча, я бежан, я эмкал ворхӀ декъах цхьана декъан уьш юкъабахча, оцу доьзална тӀера гӀурбан суннат ден ди цара аьлла, и кхочуш хуьлу. Лекха волчу Далла еш йолу Ӏамалш цхьаллиг цхьана деношкахь, цхьаллиг цхьана буьйсанашкахь ма яц, оцу Зулхьиджа беттан исс де, 10 буьйса, оцу чохь еш йолу Ӏамал санна Далла дукха езна Ӏамал яа ма яц боху. Нагахь санна, إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Нагахь санна шух шеца араваьлла хилла, шен даьхни дегӀ эцна шеца ара а ваьлла, оццахь дӀакхелхина вацахь, оцуьнга кхочуш Ӏамал яа яц, оцу исс дийнахь, 10 буьйсанахь еш йолу Ӏамал санна. أقبلوا يضربون إلي من كل فج عميق. Ва дуьненан массо а маьӀӀера гена некъ эцна арабевлла баьхкина, шен юьхье баьхкина уьш. فأشهدكم أني قد أجبت دعاءهم. Ша шена тоьшалла леци шу, хӀай шен маликаш. Оцу шен юьхье баьхкина хилла болу хьажош дина долу доӀанаш цара ша жоп даларца. وشفعت رغبتهم. Царна дезарг царна делла а ма ву ша. ووهبت مسيئهم لمحسنهم. Царах дикачунна, оцу бусулбачу нахах вон Ӏамал еш Ӏасаллега къинош дерг, и цунна шапаӀатана вала а вели ша цунна, аьлла Дала кхаъ боккхуш. وأعطيت لمحسنهم جميع ما سألوني. Царах дика Ӏамал еш волчунна, шен юьхье веана шега доьхуш хилла волчунна, цо мел доьхург цунна дала а дели ша, غير التبعات التي بينهم, вовшийн юкъахь церан дӀа а, са а делла декхар, нехан хьакъ доцучунна гечди ша оцарах дикачарна. فإذا أفاض القوم من عرفات إلى مزدلفة, Ӏарафат лам тӀера уьш охьа а бисина баьхкина Муздалифат лам тӀе уьш дӀахӀиттичи, ووقفوا وعادوا في الرغبة والطلب, юха уьш Делан къинхетаме сатуьйсуш, цунна дог дохуш, и беха а боьхуш, Делера къинхетам боьхуш, гечдар доьхуш, уьш дӀахӀиттичи, тӀаккха, فيقول, тӀаккха Дала олу боху цигахь тӀаккха: يا ملائكتي, хьовсийла, хӀай шен маликаш, олу боху цо. عبادي, шен лайш бу-кх, وقفوا فعادوا في الرغبة والطلب, юха баьхкина шен юьхье хӀитти-кх уьш. Доьхуш бу уьш, сатуьйсуш бу уьш къинхетаме. فأشهدكم أني أجبت دعاءهم, ша тоьшаллина леци шу, цара дехнарг царна дели ша. وشفعت رغبتهم, цара сатуьйсуш долу хӀума а дели ша. ووهبت مسيئهم لمحسنهم, цара вон Ӏамал еш верг оцара дика Ӏамал еш хилла волчунна шапаӀатана цунна вели ша. وأعطيت محسنهم جميع ما سألوني, цара дика Ӏамал ечунна массо а хӀума дала а дели ша. وكفلت عنهم التبعات التي بينهم, оцара дика Ӏамал еш верг дуьхьал Ӏарафат лам тӀехь вовшийн юкъахь долу хьакъ доцург аьлла билгалдаьккхи Дала, хӀокхахь билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Царна вовшийн юкъахь долу хьакъ и ша шена тӀелеци ша. Оцу кхана догӀу долчу къематдийнахь, уьш шена дуьхьал хӀуьттучу дийнахьа, оцеран хьакъ, и церан декхар, церан декхархошка уьш реза болу, царна диканца бекхам а бина, уьш къинтӀера баха зӀе вац ша аьлла, Дала иштта дозаллица аьлла денош ду иза. محمد رسول الله. يا إلهي يا ربي. Ӏарафат де элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа деза де ду иза, сийлахь де ду иза. Цу дийнахь АллахӀ Дала табарака ва таӀала шен къинхетаме неӀарш дӀайоьллина, шен лайшка кхайкхар деш: «ХӀай шен лайш, деха шега, аша дехнарг лур ду ша». Эццул чӀогӀа АллахӀ Дала табарака ва таӀала массо а шен лайшка хьожуш, церан доӀанна, дехарна жоп луш долу деза де ду иза. Абу Къатадас дуьйцу, Дела реза хила цунна: Элчане хаьттира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏарафат дийнахь кхобуш долчу мархах лаьцна. Къала, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «يكفر السنة الماضية والباقية». Оцу Ӏарафат дийнахь марха кхаьбнарг мила велахь, элира. И Ӏарафат де марха кхаьбначунна даханчу шарахь дина хила долуш долчу къиношна а Дала гечдеш ду, тӀедогӀучу шарахь дийр долчу къиношна а АллахӀ Дала гечдеш ду, аьлла-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. محمد رسول الله.